keprihatinnya orang-orang dulu zaman-zaman penjajah, sehingga orang-orang anak sekarang yang mungkin sudah tenggelam zaman modern itu tergugah kembali, ingat pada orang-orang yang pernah berjasa untuk anak cucunya. Mungkin bagian daripada cinta tanah air. Desa Sumber adalah sebuah desa di wilayah Kecamatan Purwantoro, Kabupaten Wonogiri, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Ada yang menarik di Desa Sumber, makam Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf. Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf merupakan tokoh pejuang Islam pada masa dahulu. Dengan karomah yang beliau miliki, Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf mampu mengislamkan warga masyarakat Desa Sumber. Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf, tokoh pejuang pada masa lalu, dan beliaulah orang yang babat alas wilayah Dusun Janggir, Desa Sumber, Kecamatan Purwantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Sobat Dolan, kabar mengenai Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf menarik perhatian tim cah tukang dolan untuk investigasi melihat secara langsung makam yang sampai saat ini sering dikunjungi para penziarah dari berbagai wilayah di Jawa. Bahkan banyak pengunjung dari luar Jawa mengunjungi makam Pangeran Honggodipo atau Syekh Yusuf. Pemirsa cah tukang dolan, saat ini saya berada di Dusun Janggir ya, dan di sini ada makam. Makam di sini adalah makam perjuang agama Islam, dan bisa kita saksikan bersama-sama. Ini adalah makamnya Pangeran Honggodipo Diningrat Syekh Yusuf, pemirsa. Seperti ini kondisinya. Kita akan kirim doa, pemirsa, ziarah.
Panen, Pak. Nggih. Mriki niku daerah pundi? Sumbergalih. Dusune? Jangkir. Oh. Kayak niki nyun pangapunten makame sinten? Mbah Dipo. Niku sejarah pripun, Pak? Sing ngertos sinten, Amit? RT mriku niku. Oh, Pak RT nggih. Nek jenengan mireng-mireng sejarah pripun? Nggih. Terus saya turun seh ngaten ya, Mas. Oh, ngoten. Kayak niki pun duang. Ning bangun iki dereng, Pak. Oh. Selain bangun dereng dang. Dereng dangu nggih. Makame pun sak iring kula pun enten ngoten pun. Nggih. Nek mireng-mireng pripun, Pak, sejarah, Pak? Yo dhewe dereng kertas. Jerase anu niki sing babat mriki. Oh, ngoten Sing nggih. babat sing daerah mriki-mriki riyen kan alas ngoten ing babat mriki mondok enten mriki. Pripun hasil panene niki, Bu? Ya alhamdulillah lumayan. Alhamdulillah. Tapi beras tesih impor kok niki. Nek regi pripun? Regi gabah. Aduh merosot. Anjlok niki. Kawan ewu. Kawan ewu. Tapi nek hasilnya panen bagus, cuma harganya yang nggak bagus. Lah masalah Tidak nggih bagus pupuk harganya. niku. Riyen susah pados pupuk. Nggih. Waktu nyupuk. Pas pupukan sulit. Nggih. Niki di stok riyen mau namun disadiri yen. Ya betahane nggih tumbas rabuk melih. Sing penting dahar riyen mawon. Nggih. Lah sing tinggi garap melih. Jengge garap niku nggih mboten. Lah niku kula sing bingung nek. Ya hasilnya nggih namung niku. Wong tani niku. Namung tumut sing dhuwur, Pak nggih. Lah nggih. Nggih, matur nuwun informasine. Niki badhe ziarah mriku. Oh nggih, monggo-monggo. Jadi Pak Sahid itu putih. Oh, kidul mriku, Pak. Sak Udah lagi mriki. ideale mriki nggih saged ngetena enten mriku nggih puter. Etan masjid. Etan masjid dalan ngidul niku. Nggih nggih Puter modalnya lopan. Malah kecokan. sing mriko mau iki. Pemirsa, rasa penasaran saya terkait dengan sejarahnya makam Syekh Yusuf membawa saya ke rumahnya Pak Muji, dan saat ini kita sowan ke rumahnya Pak Muji. Mudah-mudahan kita nanti bisa mendapatkan informasi ya terkait makamnya Syekh Yusuf. Assalamualaikum Pak Muji. Biasanya masuk jam berapa? Sabine pundi, Mas? Pemirsa, ternyata Pak Muji nggak ada di rumah. Beliau berada di sawah dan kita akan mencari Pak Muji ke sawah, pemirsa. Itu mungkin beliau jauh itu. Dekat sih. Saya diantar sama sampean anaknya tuh. Oh, anaknya. Lah ini putunya. Anaknya atau putune? Putu. Saya diantar sama anaknya, pemirsa. Monggo, pina pengen kula. Pun laut iki napa Rampungan. orang iki. Pemirsa, saya sudah ketemu sama beliau Pak Muji dan saya akan diajak ke rumahnya lagi, pemirsa. Ini tadi Rono Rene. Nanti kita akan ngobrol-ngobrol di rumah beliau ya. Mudah-mudahan nanti kita disuguh kopi ya, pemirsa. Oke. Zaman riyen niku namanipun Mbah Syekh Yusuf ngoten nggih. Terus enten mriki kan aslinipun ngendikanipun saking Lumajang ngoten. Saking Lumajang. Terus piyambakipun nggih zaman-zaman semanten kan zaman Belanda, sehingga nama itu memakai nama samaran Mbah Onggo ngoten. Sampai tua pun namanya Mbah Onggo. Terus lajengipun ngaten piyambakipun manggen ten mriku sambil siar agama, mungkin zaman dulu seperti seadanya sak wontenipun, karena zaman-zaman Belanda tahun 1700-an zaman semanten 1600 1700 mungkin sampai 1800 kurang sedikit ngoten niku piyambakipun terus sumondhok mriku, griyanipun nggih mriku, terus gadah putra wayah wonten mriki kathah. Putra wayahipun termasuk mangke gadah putra 3, terus piyambakipun sing putra sing setunggal niku namine Mbah
karanan mriki Mbah Tandur ngoten. Tandur garwa kalih namine Mbah Diokromo. Terus nglajeng gadah putra Mbah Sadinem terus mangke gadah putra termasuk Endi Said niku masih ada ngaten. Ada silsilah dari situ. Terus dari situ sehingga Mbah sinten saking Mbah Tandur niku gadah putra namine Mbah Sadinem gadah yuga kuwatah songo. Ing antawisipun naminipun Mbah Kartono niku urutanipun Kartono, terus teng Mbah Warjo, teng Mbak Tutik, terus dugi endi niku. Sing satu keturunan lha mengki sing Pak Katimo nggih saking Mbah Tandur, Mbah Sadinem, terus mangke Mbah Diposari, Mbah Sutikem, Mbah Tarinem, Pak Katimo. Nggih niku sih ada silsilah turunan nggih. Mungkin yang lain yang kita kenal niku mawon, yang lain banyak sekali. Di antarane niku dados masih trah dari Mbah Anggodipo. Tapi yang kemarin-kemarin naminipun mboten Mbah Anggodipo karena di situ ada niku dulu pohon ploso. Pohon ploso niku kan banyak lowonya, sehingga dinamakan Anggolowo. Sebetulnya namanya Anggodipo. Terus diganti saniki gendeng kula diweling wong sepuh. Kula kan Tegal kula niku. Niku Tegal kula, omah kula lori niku rumah kira-kira 4 rumah ngoten iki niku sedeng. Lori niku pojokan. Nggih. Dalan siut niku terus nggen kula ler kilanipun ngoten. Nggih, niku ada rumahnya, ada sawahnya. Sawah yang kula nggih mriki sebagian. Niku ngen asem-asem niku. Terus niku Lowo ketelah Mbah Anggolowo. Sebetulnya kalau kula diwelingi tiyang sepuh naminipun Anggodipo. Nah niki gandeng kula diwelingi tiyang sepuh ngoten namanya kula suwun Mas Said nek dibangun mungkin kula suwun nek naminipun ampun Anggolowo. Anggo itu dalam bahasanya Jawanya kan awak ngoten, hanggo awak. Terus dipo kan cikal bakal damel papan panggenan kangge bisa pulo bisa ngoten. Istilahipun ngoten. Terus nek Lowo kan hewan seperti itu. Jadi saat niki dipun wastani Anggodipo. Terus rumahnya juga situ dimakamkan wonten mriku. Sekilas cerita nggih cerita saking tiyang sepuh niku nggih pendatang dari Lumajang. Dari Lumajang. Dan kesini itu misinya menyebarkan agama Islam, dakwah. Agama Islam nggih. Punya ilmu dulu kan Islamnya sufi ngoten niku. Islam sufi, Islam napa nggih? Islam wali lah. Nggih. Islam zaman saniki mbok pilih napa nggih naminipun? Nggih sufi nggih. Wonten nggih nepi mendekat kepada Yang Maha Kuasa. Kalau cerita selain beliau itu yang Babat Alas ya daerah sini. Masuk yang Babat Alas. Babat Alas daerah sini. Beliau itu dulu mungkin ada cerita punya karomah apa? Punya karomahnya ngaten. Punya karomahnya daerah sini dulu ngendikanipun tiyang sepuh niku angker. Sing dulu nek niki mboten jenengan kan angker-angker nek dulu seperti itu, tapi sekarang mboten. Punya karomah seperti ngeten. Piyambakipun niku kan karena orang yang Anggodipo itu cikal bakal ngoten nggih. Maksudnya orang yang pawakane jiwanya itu cikal bakal kangge anak cucu nggih. Kan cinta tanah air bagian niku nggih. Sehingga piyambakipun daerah angker di Babat itu punya karomah niku dulu konon cerita orang tua yang namanya Gua Krun. Gua Krun niku kidul niku dulu tutup, ada tutupnya. Karena spiritualnya yang punya karisma Mbah Swarginipun Mbah Anggo Syekh Yusuf niku, sehingga ketika nanti malam saya beri ini spiritualnya tirakatan dulu ada tanah atau batu atau sifatnya pohon yang ambruk atau batu yang runtuh nanti bisa ditempati anak cucu. Tapi kalau tidak, jangan sekali-kali ditempati. Kebetulan itu ada yang runtuh, tutupe kurun itu runtuh. Niku tutupe kan dulu ada tutupnya kan.
batunya pun sekarang kelihatannya masih ada di situ runtuhan. Ya, terus niku karomahnya. Yang kedua, dulu itu kan pohon ploso ngoten kula nih. Pohon ploso kan ageng sak menten ageng. Sakniki pun hilang tanpa jatuh di cungkupe niku mboten. Terus pohon ploso nu ageng sarangkul mboten cagem Mas. Itu kan ada pohon ploso, ketika ada angin jatuhnya si pohon pang-pang di atasnya ngoten wong kan nyekakrang itu tidak pernah jatuh di cungkupnya. Terus kabur ngoten mau pas gapuk bisa napa nggih jatuhnya itu tidak di cungkup. Itu karomahnya. Itu untuk cikal bakal seperti itu. Nek niku kula pernah napa niku baru-baru mawon niku sing pohon niku kula nggih pemene tau ngertosi nek sing pohon niku, tapi yang napa sing batu niku tahun 800-an mungkin nggih 700-an 800 nek niku mboten ngertos nek kula. Ceritanya orang tua dulu. Terus kenapa dibangun itu yang punya inisiatif sinten Pak? Yang inisiatif kan Mas Endi. Dia mondok sehingga mencari makam-makam tua yang kira-kira apa yang dulunya belum terawat, belum tergali. Mas Endi Syahid. Oh, Pak Syahid. Dari situ mungkin dia masih terahnya sehingga ketika itu bingung goleki alure mencari lah kebetulan kula ki kok ditinggali cerita dari orang tua. Lah mriki tindak mriki kok sowan iki kula ndure ora apik. Tindak mriki kula critani ngoten. Terus ketika saya urutkan sampai Syahid, Mas Syahid itu dia tergugah semangatnya luar biasa untuk membangun. Mungkin pendanaannya piye carane dari lingkungan RT juga ngambil, mungkin dari dana-dana yang lain ngambilannya saya kurang tahu, pasti nggih sing niku pendanaan ngoten. Akhirnya itu dibangun ya sederhana itu, terus banyak yang ziarah sampai sekarang. Yang ziarah dari mana saja Pak? Yang ziarah kemarin itu dari Klaten ada, tapi saya mboten manggi. Mboten manggi dari Klaten, wong kula gawane iki ya turut ngalas turut ngoten, jane upamane meh cethuk. Meh cethuk kula mantuk ngepit dugi pertigaan niku pit kula niku ada Avanza munggah niku sampai pertigaan kan belok mboten saged, akhirnya mundur dugi ngandhap ngoten, mundur biasa ngoten, pantun. Kiai saking Klaten. Banyak yang ziarah dari Lumajang pun enten. Malah dulu orang-orang Lumajang itu masih ziarah ke mriki, tapi dulu sifatnya kan nyadran ngoten niku. Sifatnya seperti Gunung Malang ngoten niku lho. Dulunya seperti itu. Nah niku kula isih gemutan ketika saya masih anak-anak sing niku. Tapi sekarang udah dari sana tidak ada yang ke sini. Termasuk Mas Endi itu masih ada darah dari situ, mungkin tergugahnya mulai dari Mas Endi itu. Mungkin lho nggih. Mungkin dari itu. Nggih, Mas nek mriki antane Endi. Oh, Pak. Mas Endi. Mergo naminipun kan Muhammad Syahid Effendi ngoten. Mriki naminipun Endi, nek enten mriko mesinipun Mas Syahid ngoten nggih. Iku ngoten. Kok bilih ngoten. Oh nggih. Makasih, matur nuwun. Nggih. Mudah-mudahan nanti bisa memberikan semangat dan menggugah kembali mungkin orang-orang yang berjasa dulu, yang cikal bakal itu anak-anak sekarang itu mengenal bahwa jerih payahnya orang-orang dulu, prihatinnya orang-orang dulu zaman-zaman penjajah, sehingga orang-orang anak sekarang yang mungkin sudah tenggelam zaman modern itu tergugah kembali ingat pada orang-orang yang pernah berjasa untuk anak cucunya. Mungkin bagian daripada cinta tanah air ngoten mbok pilih kula nek nggih ngoten. Nggih. Pilih ngoten niku sekedar cerita, mungkin kalau ada betulnya moga-moga dari Yang Maha Kuasa nggih. Kalau ada salahnya saya sendiri mungkin nyuwun pangapunten ngoten. Nggih.